Afafaniza, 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 Yesu afafaniza chimo, a e afafaniza, sakumbukanso, afafaniza chimo, a e afafaniza, sakumbukanso, tchimo lokulabwa afafaniza, lofila ngati kapesi afafaniza, Yesu afafaniza chimo, a e afafaniza, sakumbukanso. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 8 April 2025, muvi wa chiponyeponye, nkhawa, tchimo losalapa imayambitsa nkhawa. Tikuwerenga 2 Samuel chapter number 11 verse number 4. Baibulo likunena kuti, mawu apamwamba, tchimo lopsa la Davidi, tchimo lopsa la mfumu Davidi, verse number 4: Ndipo Davidi anatumiza mithenga namtenga iye, iye nabwera kwa iye, ndipo anagona naye, pakuti anachoka mu msambo. Ndipo anabwerera, anabwereranso ku nyumba yake. Ndipo mkaziyo anayima natumiza munthu nauza Davide kuti, "Ndili ndi pakati." Davide anatumiza kwa Yowabu nati, "Unditumizire Uriya Muhiti." Ndipo Yowabu adatumiza Uriya kwa Davide. Ndipo pofika kwa iye Uriya uja, Davide adamufunsa kuti, "Yowabu ali bwanji? Ndi anthu ali bwanji? Ndi nkhondo ili bwanji?" Ndipo Davide anauza Uriya, "Utsikire ku nyumba yako nutsuke mapazi ako." Ndipo Uriya anachoka ku nyumba ya mfumu, ndipo anatsata munthu, anamutsata munthu ndi mphatso ya mfumu. Koma Uriya anagona pa khomo la nyumba ya mfumu pamodzi ndi anyamata onse a mbuye wace, wosatsikira ku nyumba yake. Atate, mu dzina la Yesu, ulemerero ndi matamando zipitenso ku mpando wanu. Mulungu, inu ndinu wabwino kwambiri, Mulungu amene mumakhululuka, Mulungu amene simumakumbukiranso chochitikacho, amene simusunga mangawa, kulibe onga inu. Zikomo chifukwa cha mawu amene tawerenga. Mulungu, tilankhuleni, phunzitsaninso lero, chenjezani, dzudzulani Yawe, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, lero muvi uwu ubaya, lero muvi uwu ukhadzula, lero muvi uwu, muvi uwu misozi ikhoza kugwa patsaya. Tchimo losalapa imazunza, tchimo losalapa limaondetsa. Tchimo losalapa limabweretsa nkhawa. Chikukondetsani kubisa uchimo. Dzulo tinali pano, timanena kuti kunyozedwa chifukwa cha kusabala kumabweretsa nkhawa. Dzulo tinamuona ife Hana kunyozedwa, kutukwanidwa. Amene ankamtukwana sadamuyambe nkomwe. Penina adanyoza kwambiri Hana. Penina adamtukwana Hana chifukwa chakuti iye adabereka ana. Adayamba kunyoza mnzake kuna kuti ukadzamona mwana kaya akuti ankanyodola, ankampura, ankanyoza tsiku ndi tsiku. Koma chosangalatsa, mayi Hana sadamuyankhe Penina, sadamuyankhe. Believer, samayankhe Penina. Sofunika kuyankha, koma akakutukwana kwambiri udzingopinda maondo. Penina samamuyankhe. Akamakunyoza kwambiri, pinda maondo. Believer, ana Mulungu, kunyozedwa nchakudya chathu. Ndimafuna ntsindike pamenepa. Ana Mulungu, ndikukamba za ana Mulungu oyera mtima, mukamanyozedwa, mukamatukwanidwa, tamverani, zimenezo ndi makwerero. Kureku ngati sunyozedwa, ngati sutukwanidwa, zedi sukwera. Ende akapanda kukunyoza, ndekuti mwina sudasinthe chipani. Ukamanyozedwa, udzidziwa kuti dziuyenda. Akamakutukwana, dziwa kuti dziuyenda, chifukwa ku dziko lino ana a Satana amanyoza, ana a Satana amatukwana. And kuli anthu otukwana kwambiri, kuli anthu onyoza kwambiri. And anthu amene amanyozedwa ndi ana Mulungu oyera mtima. Adzikuyipisirani mbiri, adzikuonongerani dzina lanu, adzikuyipisirani utumiki wanu, adzinena zambiri pa inu. Believer, tamvera, pompo pompo dziona kuti pano ndiye kuti dziuyenda, ndili Mulungu. Werengani Baibulo yanu, adanyoza Josefi. Werengani Baibulo yanu, ngakhala Ambuye Yesu adanyozedwa. Werengani Baibulo yanu, achina Petro adakumana nazo. Werengani Baibulo yanu, ena kugendedwa asadachimwe, achina Stefano. Werengani Baibulo yanu, achina Yakobo adaphedwa. Werengani Baibulo yanu, Paulo ndi Sila adamangidwa ndi kumenyedwa chifukwa chakupemphera munthu ndikuchira. Ndimafuna ndinene kuti akamakunyoza, dzuyenda, ndi makwerero ana Mulungu. Kurekwa akamakunyoza, ndiye kuti akukukankhira kumkaka mkaka wako. Akamakunyoza, ndiye kuti, believer tamvera, pompano pompano dzako dziuyenda. Akamakunyoza, ndiye kuti utumiki wako akukukweza. Akamakunyoza, ndiye kuti madaliso ako akubwera. Pempho langa, usamayankhe. Akhoza kukutukwana, usayankhe. Akhoza kukunyoza, usayankhe. Pinda mawondo, pembedzera, sala kudya. Ndi chimene Hana adachita. Chaka nchaka akuti adalira, misozi idagwa m'maso mwake akunyoza Penina. Kudziko kuno kuli dzi anthu dza milomo yotukwana, milomo yonyoza. Akhoza kutukwana, akhoza kupeka nkhani, akhoza kunena onga ngati dzenidzenidzo, koma viwanda, viwanda veniveni. Apenina, ndikufuna ndikulangizeni inu amene mumakonda kunyoza ana. Inu, ndinene ndi inu Apenina amene mumalimbana ndi ana Mulungu. Ndilankhule ndi inu Apenina, inu amzimu Apenina amene tulo timakusowani ngati simunyoza munthu wa Mulungu, amene tulo timakusowani ngati simunyoza mzimayi nzanu intercessoryo. Ena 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 ndi mkhalidwe wanu. Ndimafuna ndichite kukuchenjezani. Mayi uyuyu ngwangwiro. Kusayankha kusikuti mulomo alibe, ayi. Kusayankha kusikuti zibagera sangathe kuponya nkukuthidzimulani, aa. Kusayankha ku uyuyu amakapinda mawondo. And mwano umene muchita mawa, simudzapanganso mwano. Lero akuoneka wouma uyuyu, koma sakumalira wouma. Lero akuoneka kuti mamuna alibe, koma sakumalira wopanda mamuna, chifukwa chakuti mamuna wake ndi Samueli, mwana wake ndi Samueli, ntchito yake ndi Samueli. And Samueliyo amachedwa. Samueli sabwera mopheka. Samueli ndi wa original, mwana okula mwachisomo, mamuna ofika. mwachisomo. And ukamakwatidwa naye Samueli, dziko imachita kudabwa. Mukudziwa ena dzamuna dzanu dzine ndi mapinihasi, dzana dza Eli ali chimamuna kumangogona pamwawo, kumangodzikodzera mpaka na masiku 3 sadabwere chifukwa cholandira chipinihasi cha mamuna. Ukamakwatidwa ndi Samueli, mumachita kuyendera limodzi ngakhale kunsika. Ukamakwatidwa ndi Samueli, mumachita kuyendera limodzi ngakhale ku holiday. Mukamakwatidwa ndi Samueli, chilichonse mumapanga limodzi, ngakhale bajeti. Ukakwatidwa ndi Samueli, ngakhale aneba amachita kunena kuti, "Kudziko kuno kuli mabanja, koma na banja iyi Samueli." Samueli, ndikulimbikitse believer, pempherabe ngakhala kukunyoza. Mamuna alibe, adzingogonedwa. Mamuna alibe, amazembera amunathuwa. Iwe ngati sikuwazembera, ndikulimbikitse, pemphera, Samueli akubwera. And pakamwa pa Penina padzatsekedwa fa Samueli akubwera. Pakamwa pa Penina adzasiya kunyoza, Samueli akubwera. Ndikukamba ndi wina, mimba mwako mwana sunabale ndi sudayime kale, tamvera, Samueli akubwera. Anthu anyozane na mayina ambiri, Samueli akubwera. Tikupembedza Mulungu amene amasintha nyengo, kutseka pakamwa pa Penina. Ndilimbikitse, ndichite chobwereza, akamati tukwana ndi makwerero, akamati nyoza ndi makwerero, akamayipisa dzina lathu ndi makwerero, akamatilankhula bodza kwina ndi makwerero, akamati tukwana chifukwa chakutumikira Yesu moona ndi makwerero, akamati nyoza chifukwa chakupembedzera ndekuti ndi makwerero. Mastepe tikudusa, akamakutukwana umakhala kusiyana naye. Ndikufuna mupamvetse pamene pana Mulungu. Mbumba ya Chiyuda, akamakutukwana, akamakunyoza, amaso achengofira amene ujangotere, amene ujangotere, kumakunyodola, kumakuputa nthawi zonse, umakhala iwe ukukwera, iye uja kutsika. Landira chimene chimdzina la Yesu, kutako simudzafanana ndi kutukwana kwa nzanuja. Iye udzadzipita pansi, iwe udzipita mmwamba. Mundimva believer? Akamakunamizira zimene sudachite, iye amakhala akupita pansi, iwe ukukwera mmwamba. Chidziwiso chako chikukwera mmwamba, kudzodza kwako kukukwera mmwamba, mayankho ako akukwera mmwamba, chuma chako chikukwera mmwamba. Chinsinsi, usamamuyankhe, usamuyankha Penina. Sitimayankha. Oh, Penina sitimayankha, Penina sitimayankha, Penina sitimayankha. Pinda mawondo, pemphera. Lero tikunena kuti haleluya, lerolo tchimo losalapa imazunza, imabweresa nkhawa. Tili modzi, mwana Mulungu, yosalapa imazunza, yosalapa, yosalapa imazunza kwambiri. Chidachitika apa, amfumu wa Davide, believer, tanena kuti Davide, bwerezanso kuti Davide. Davide yemoja tikundziwa, chodzozedwacha Davide, yemoja amene adapha Goliyati, Davide yemoja amene Mulungu adamgwiritsa ntchito, Davide mfumu ya pamtima iji. Believer, tchimo losalapa, losalapa, ndibwereze, tchimo losalapa imakulitsa nkhawa. Chimene chidachitika nachi, amfumu yawa sanapite ku nkhondo ndi Aisraeli, sadatsagane nawo Aisraeli, adatsala m'mudzi. Ndi chimene adachita madala awawa, adakagonana ndi mkazi wa mnyamata wawo. Manena ine, dzipweteka idzi lero, dzipweteka idzi lero. Tchimo losalapa imaondetsa. Ndiye madalawa atagonana naye mzimayi uja, mzimayi uja kuti amachoka mu msambo, Baibulo ikunena kuti adayima nakhala ndi pakati nawo. Adatumiza uthenga, "Mukauza bwanaja, tsiku lija titagonana ndayima ndili ndi mimba yawo. Mamuna wanga ali ku nkhondo, andisiya ine ndikusamba, moti akamabwera kundipeza ndili woyembekezera, achita kudziwiratu kuti mimba isiyache, siyache." David atalandira leta imeneyi, David atalandira message imeneyi, David atalandira uthenga umene, mwana Mulungu adazunzika mu mtima, adavutika mu mtima. Tchimo losalapa nawo adapeza njira zofuna kuyiphimbira tchimolo, adapeza njira kuti asadziwike kuti achita ndiye, adapeza njira zofuna kubisala, koma believer, sizidatheke. Tchimo losalapa imazunza. Modziwa chimene akuchita pomwepo? Kutumiza uthenga ku nkhondo: "Munthu uzire Uriya abwere. Asilikali nonse konko nkhondo tcholani, koma Uriya yekha msilikali abwere kuno." Tchimo losalapa ndiye afuna iphimbe, bodza yamba kulowa. Atabwera Uriya, "Tibwana, ndabwera." Atangobwera, dzimafunso zimene akufunsa, okondedwa omvera, munthu akachimwa, olo mafunso acho matizo kuti kuli mkulu amene akuganiza eti akumfunsa nakuti, "Yowabu ali bwanji? Asilikali ali bwanji?" Mwana ja ali bwino. Nanga nkhondo ili bwanji?" Ndi funso chani pamene ndi nkhondo ili bwanji? Taonani, amfunsa, "Yowabu ali bwanji?" Mwana ali bwino. "Asilikali ali bwanji?" "Ha, ali bwino. Nanga nkhondo ili?" Munthu osalapa mfundo zimansowa. Ukamakhala ndi tchimo mu mtima amene sudayilape, olo kunena kwako umakoleka, olo nkhope yako imagwa. Ukhoza kuyimba inde, koma ngati uli ndi tchimo losalapa, ikuondetsa. Ukamayimba nyimbo jema, kutsutsanso wekha. Ukakhala ndi tchimo losalapa, ngakhale ulalikire message yomweyo, imakutsutsa wekha. Ukakhala ndi tchimo losalapa, aliyense akamaseka umaona ngati akukuseka. Ukakhala ndi tchimo losalapa mu mtima mwako makuti, "Aa, anthu sadziwa, anthu saona, aa, anthu sakukambirana zangazi, aa." Tchimo losalapa imabweretsa nkhawa, imaondetsa. Tchimo losalapa imakusowesa mtendere. Tchimo losalapa umazunzika nayo. Davidi akufunsa mafunso mwana, "Yowabu ali bwanji?" Mwana ali bwino. "Okay, chabwino. Asilikali ali bwanji?" "Da, ali bwino." "Okay, chabwino. Aisraeli ali bwanji?" Mwana ati ali bwino. "Okay, chabwino. Nkhondo ili bwanji?" Mwana ati ali bwino. "Okay, chabwino." Mpaka nakadzuwa kachakalo ali bwanji? Ati abasi, utsikire kunyumba kwako. Amafuna mnyamatayi apite akagonane ni mkazi wake, kena mchite lilizipita kuti mimba ikamakula adzampake naye kunena kuti nthawi udabwera ija ndi pamene udapereka mimba kwa mkazi wako. Ndi msilikali Uriya Muhiti adati, Bwana ujatana kuti pita utsikire kunyumba kwako." Akuti mwanayi adangochoka ku nyumba ya mfumuko, naswera ndi anyamata, nagada nyumba ya mfumu usiku wonse. Baibulo linakuti abwana aja adampanga release Uriya, amaganiza kuti Uriya uja apita nawo. Nyamata wina adampasa mphatso. Believer, mphatso zinazi tidzidabwa nazo. Mphatso zinazi zimakhala kutseka pakamwa tchimo losalapa. Mphatso zinazi zimafuna kuti atifayirise, atidodomese. Akuti Davidi adapereka mphatso. Mphatso adampasa mnyamata: "Mukampase Uriya pamene akupita ku nyumba kwake. Mukampase Uriya, mwina alibe choyambira. Mukampase Uriya, mkazi ache akamulandire. Mukampase Uriya, ana ake akasangalale. Mukampase Uriya." Tchimo losalapa imazunza. Angati chifukwa cha tchimo losalapa mufuna muyiphimbe tchimoyo ndi ma 1000? Angati ndikunena nanu mwapereka chuma kuti musaulule? Angati ndikunena nanu mwapereka zinthu zanu kuti mwina inu musadziwike? Angati ndikunena nanu mudayiphimba tchimo losalapa ili mu mtima, pano ikukudyani, nkhawa zili tho? Tchimo losalapa, tchimo losalapa, tchimo losalapa. Baibulo ikunena kuti Nyamarayi adazikana mphatso. Nyamarayi adati, "Sindikukagona ku nyumba, ndilipo mpano." Kunja kuracha, bwana Davide mumtima mwawo ankaona ngati abasi pamene pande kuti zatheka, sindidziwikanso kuti mtsikana uja ndagona naye, sizidziwikanso kuti mimba ija ndiyanga, sizidziwikanso, ndimafuna ndilize khwerere, ndilize khwerere. Zimaoneka ngati zatha sizidathe, zimaoneka ngati zatheka zisadatheke, zimaoneka ngati mwaphimba simudaphimbe, zimaoneka ngati sizidziwika koma sidziwika. Losalapa tchimo lidzaphulika one day. Yosalapa tchimo lidzaululika. Yosalapa tchimo, yosalapa tchimo, yosalapa tchimo imaondetsa. Ndikulankhula ndi wina kundivomereza, "Abusa, ndikuvutika nayo tchimo, ndikuvutika nayo tchimo." Ena, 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 ena mwazembera akazanu, mwazembera akazanu. Aha, muli mchibwenzi pena. Ndiye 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 wina wake adakupezererani ndi mzimayiyo. Ndiye pomwepo pomwepo pofuna kuti muphimbe, muphimbe, mudamulonjeza mumpasa miliyoni and 300 mudampasa pompo. "Usakanene, usakanene, usakanene." Ndiye uja, "Chabwino, sindikanena, koma kwasala 700." Wiki kangopita, bwanja ati, "Kodi sizidalowebe?" Kenako 200. Pakapita masiku 3 basi, akangosowa ya drink, akasowa ya tomato, "Kodi amabwana, abwana, kodi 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 simutiganizira?" Kenako ila wenso 150. "Kodi kodi abwana, kodi abwana simutiganizira?" Chifukwa uja amanena kuti ndiulula, and akakunena kuti ndiulula, nkhawa zimabwera. Akazanga akayidziwa, akazanga akayidziwa, muvi upweteka lero. Akazanga akayidziwa, iyi ivura. Enanu muli ndi ana kuchibwenzi, akazanu sakudziwa, akazanu sakudziwa, koma pali wina akuidziwa nkhani, ndipo mumakhala kapolo kwa amene akudziwayo. Enanu, enanu ndalama zanu kumene kukupita sizikudziwika, chifukwa amene akuidziwa nkhaniyi amakuzani kuti, "Ndikauza akazanu." Pomwepo pomwepo mumayamba makatapira kuti mumpase yoja, mutseke pakamwa. Tchimo losalapa limazunza. Ndikunena ndi wina, ndalama zake sizikuoneka kumene kuzikupita. Ndikunena ndi wina, ndi kapolo, kugwirira ntchito wina kapolo kuti aphimbe tchimo ncholinga chakuti akazake asadziwe. Ndi azimayi angati amene mwazembera amunanu? Nzanu wapamtima uja kudziwa kuti mumapanga chigololo ndi mzibambo wapamtunda, ndipo nzanuyo ndiye mtumiki wanu amene amanena kuti, "Tiyeni, twafika kale." Endiendende ndi chifukwa cha tchimo losalapayi. Nzanu uja kangokwiya nanu kuti, "Amunako ndi auza." Wina ndinena pano akuonda, akuonda. Akangobwera pamudzipo, "Munini ndiwo zanji mfriji mwanu?" "Ayi, muli beef umu 4 kg, muli nsomba, nyemba zili apo." "Ndasisitu nditenga 4 kg yonse, inu muona amene mungachitiremo, koma ngati mungandikaniza, amunanu ndi auza." Haleluya! Misozi kumangogwa. "Asisi, asisi, asisi, mungomedi mtima choncho. Akabwera bambo ake a Junior, ndidzanena kuti beef yonse apita kuti. Zimenezo ndi zanu. Mukachita masewera, ndiulula, ndiulula." Moti wina ndikapolo pano akuonda, wina ndikapolo pano, "Amunanga akangodziwa, amunanga akangodziwa." And akamona mamuna uja abwera, mwina atopa kuntchito, angofika pampando paja phe, osapereka moniya, ndi amadzayandikira. Tchimo yosalapa imazunza. Amadzayandikira, "Lero mwabwera chonchi, mwamva chani? Kuti mwamva chani kapena mwamva nkhani?" Azimayi ena amadzigwirisa okha. "Mwamva chani kuti?" Zina zitu zimangokhala mabodza. Mamuna jamba udabwa, "Anasusi mudi bwa?" Ndati, "Mwamva chani?" Zina zimakhala mabodza, osamazigwirisa ntchito. Tchimo losalapa. Losalapa, losalapa imaondetsa, losalapa imazunza, losalapa, losalapa imakupangisa ukhale kapolo. Tchimo losalapa. Haleluya! Ena zidavuta kuntchito mbiri d Kungofika pa nyumba, munthu abambo kuona ngati mzimayi ayigula kale. Masiku ano ndi ma WhatsApp. Kungofika pamene paja, mwina mkazi ampeza ali busy chani, mpaka nantsata, Kodi amayi, Mukutekera simukukondwa atuya, mwalowa pa WhatsApp, mwalowa pa WhatsApp kapena?" Koma nkhani zinazi, mzimayi sadadziwe kena kalikonse, koma wekha ndiwe kapolo, waiyamba wekha. Angundipezatu. Haleluya, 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 haleluya! Kapolo adamba opereka moni, "Uli bwanji Uliya?" Ati, "Ndili bwino." "Yowabu ali bwanji?" Ati, "Ndili bwino." "Asilikali ali bwanji?" "Ali bwino." "Ankhondo ali bwanji?" "Ali bwino." Zimafunso zina zopanda mutu zidzola. Pachitika china chake chabisika, china chake chachitika chikuphimbidwa. Ndimafuna ndilize khwerere: kodi udzakhala kapolo mpaka naliti? Udzakhala kapolo choncho mpaka naliti? Kodi anthu azikudyera ma 5 kg yako, kukutengera nkhuku zonse mfriji, koma ngati isulola ndi auzamunako? Udzakhala kapolo chonchi mpaka naliti? Losalapa tchimo limazunza, losalapa tchimo limaononga, losalapa tchimo. Believer, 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 nimafuna ndikuchenjeze kwambiri. Fika pamaso pa Yawe, mpepese Mulungu. Pitanso kwa mtumiki amene Mulungu adamuyitana, amene akhoza kuyima nawe mpemphero pa chimene udachita, amene sangaulutse nkhani za fika. Dzina kungudziuza nkhani pano pomwepo ndi dziko lonse. Koma alipo ena Mulungu adayitana, amadziwa tanthauzo lakulamalo, akhoza kusunga zinsinsi zonse, akupempherera, akulangiza, kuyambira pano usadzayende menemo. Ndikulankhula ndi wina, ndikulankhula ndi wina. Tchimo losalapa. Wina adafunsira mkazi wanzake, best friend, amayenda onse, amagwira ntchito onse, ehe. Ndi adafika nkumfunsira. Ni nkhani yochitika ndikulankhulayi. "Aini, aini, mabidi ajaperekani, sinimagona bwino tulo, sinimatipeza mene Mulungu adakupangirani." Ehe, mzache palibe atha kunena kumati, "Ah, aini, ndidzauza anzanu zimene mwanenazi." "Ayi, chonde, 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 musadzanene." "Wachabwino, sindinena, koma musadzanenenso." Akupita ku nyumba kwake, mzake uja atabwera, adya nsima, acheza ndi mkazi wake, kenako ti anzanu adali pano. Ndi uja sikutenga chikwanje chake, abasi ndigwirire mmanja paja ndikumadzulo kuno, pobwera apa wina asandiopseze. Chikwanje gwira, akupita kwa nzache kuchali ndi chikwanje. Nzache chakungoona nzache akubwera ali ndi chikwanje, mmutu mwache nkumati mkazi ake amuuza kuti ndamufunsira. Uzamene chidachitika pomwepo, tchimo losalapa pomwepo, liwiro, liwiro. Ah! "Nzanga, tayima, tayima, tayima." Ah, akupita kuti amenecho? Ndiye kudali ngati kuthamangisa, nata ndimthamangire kumene akupita kuja. Naye uyo akuna kuti, "Eh, eh, ndiye kuti akundithamangisa, funa ndikhape nzanga, awuzidwa ndi mkazi wake kuti ndamfunsira." Ndi akuthamanga kuja nkumanena kuti, "Ndimangonena zocheza, ndimangonena zocheza." Tchimo losalapa limazunza. Ndikunena ndi azimayi angati? Ndikunena ndi azibambo angati muli ndi mwana ku Nsanje? Ndikunena ndi azibambo angati muli ndi mwana ku Phalombe, mudapita kagwirako ntchito ma workshop? Ndikunena ndi azibambo angati muli ndi mwana ku Mponela? Ndikunena ndi azibambo angati muli ndi mkazi wina ku South Africa and ndinu kapolo? Mkazi wanu akangoyimba uyu, mumatseka pakamwa osanene. Muli ndi mkazinso ku South Africa, muli ndi mkazinso ku Malawi, koma akazi anu simudauze. Anzanu ena Akudziwa zoti mukwazembera akazi anu, and tchimo imeneyi ikuzunzani. Mkazi ngati sayimba foni masiku awa, ngati sakuyankhani, kenako mumtima mwamva, "Ah, mwina anzanga amuuza." Ndenkumamba kuti chonde nansuzi usamamvere za anthu yayi, ndili ndekha ndekha kuno. Kazi kumadabwa, yambira pati nkhani? Tchimo losalapa, tchimo losalapa. Ndikunena ndi ambiri ali mmapulani kuti aphimbe chimene adachita. Ndikunena ndi ambiri akusowa mtendere, tchimo losalapa. Ndimafuna ndikupempheni, mfikireni Mulungu amene mwamchimwira. Kamwe achita chigololo, mfikireni Mulungu amene mwamchimwira. Pitani kwa atumiki a Mulungu angwiro, kafotokozeni, akupempherereni kuti paphada amene mudachita uja, and ukalapa usabwereze phada amene, ukalapa usabwereze chipongwe chimenecho, ukalapa usayendenso moyo umenewo, chifukwa osalapa wina aliyense amakhala kapolo wa tchimo. Ndi ukapa ndi akapolo angati lero? Ukapolo umene udali pa David, ukapolo opereka mphatso kuti ndibise tchimo, ukapolo, ukapolo osowa mfundo zonena. David odziwa kulankhula ja, osadziwa zonena, umangopereka moni basi, umangopereka moni basi. Haleluya! Munthu amfunsa, "Muli bwanji?" Ati, "Bwino kayi." Ati, "Okay, chabwino. Nanga mwendo wanu uli bwanji? Mkono wanu uli bwanji?" Kodi akamati ndili bwino, si ali bwino basi? "Nanga mutu wanu uli bwanji?" Uzidzona, ah, ah, paphimbidwa china chake apa. Kusokonekera kwa munthu wamkuluyu, sangafunse chonchi. Moni sitimapasira kuti muli bwanji? Ndi bwino kaenu. Nanga mwendo wanu uli bwanji? Nanga mkono wanu uli bwanji? Khutu yanu uli bwanji? Mudziona, ah, ah, akusowa chani? Mfundo ikusowa bwa? Paphimbidwa china chake. Tchimo losalapa imazunza, imazunza. Ndimafuna ndilangize mpingo wa Mulungu, lapani kuti mukhale pa mtendere. Lapani kureku mamunawe mkazi wake sadamuuze, koma mukungusowa mtendere. Lapani. Ena daily mmakhala mtima ba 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 kuti mkazi ameneyi mamuna ake samuuza zijazi, mkazi ameneyi mamuna ake samuuza. Wina kwati, eh, eh, mamuna ameneyi mkazi ake samuuza za ine, mamuna ameneyi. Simungazitsiye? Kodi simungatulukemo? Kodi simungampepese Mulungu kuti mukhale pa mtendere mu mtima? Angati amene akuonda, angati amene mthupi atha kukulukutika, angati chuma chawo chatha kusolozeka, ndi angati ndikunena nawo mpaka napano adasuntha nyumba yapamwamba kukhala kanyumba kakang'ono kwambiri chifukwa cha uchimo. Ndimafuna ndilize khwelere, lapa ukhale pa mtendere. Bwanji mundilondole mmawa? Atate, mu dzina la Yesu, kudziko kuno Jehova kuchitika phada, anthu ali ndi zinsinsi, koma manenetsa munthu akalapa Mulungu simmakumbukanso, eni mumamba naye chapter chatsopano. Mwana wanu uyu adazembera amuna ake, uyu adazembera mkazi wake, uyu adazembera bwana ake, uyu adazembera mnzake. Munthandize, munkhululukire pamene akupepesa. Ndikupemphera, nkhululukireni pamene akupepesa, and musakumbukire chimene adachita, and muthandize kuti akhale pa mtendere. Zikomo Mulungu, chifukwa muchichita ichi polemekeza dzina lanu. Mwa Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.